Esaki ta e ultimo dianan cu nos ta pushando tur cu tin. Nos ta actualmente na Harbor Arena, unda tur hende por tira un bista di loke ta e escenario, e setup, tur locual ta pasando patras di mi, e setup di e VIP deck, tur esey. Ainda nos tin cu bisa cu e stage ta sumamente grandi, tin 3 siman caba cu trabounan ta intenso bezig aki na Harbor Arena pa loke ta e stage y full setup di luz, produccion, pero falta un pida grandi ainda, asina ta cu Aruba no por ni imagina e magnitud di stage y full produccion cu Elite Productions ta bezig cu ne, vooral pa loke ta e concierto. No lubida cu e festival di Island Takeover ta 4 dia completo, no ta e concierto so, pero nos ta riba tur e ultimo detaye, tur e ultimo, nos ta bezig ta finalisando tur cos netjes. Sigur ta importante pa nos informa tur e televidentenan. Nos tambe tin preventa di tokens pa bar na nos pop-up shop cu ta situa na Renaissance Marketplace, asina ta keda pendiente pa esey. Y pa tur esnan cu a cumpra nan pass online riba nos website of tin nan pass cu nan, sea cu e VIP of general, riba nos Facebook page di Island Takeover, nos ta duna boso tur informacion unda precisamente y ki ora boso por pasa pa busca boso wristband. Kemen cu e pass ey bo ta bay bo wristband cu ta valido pa tur 4 dia y asina bo ta completamente cla pa takeover di prome te dia 4. E venta di ticket ta bayendo sumamente bon y mi ta kere na Aruba nos ta hopi costuma toch wel cu e ultimo momento of semper tin entrada na porta. Esey no ta bay ta e caso di Island Takeover. Desde 3 luna pasa caba ta un cantidad limita di pass cu nos a cumpra hunto cu e cantidad limita di wristbands pa cuestion di seguridad, pa tur hende por disfruta di evento y concierto di un manera dushi, sin cu ta hopi hende, un concierto familiar tambe, kemen nos tin hobennan, muchanan tambe, kemen asina cu organisacion canta cu e ta sold out, no tin ningun posibilidad mas pa print pass extra of mas busca mas wristband. Ta un concierto familiar, kemen portanan ta bay habri trempan, portanan ta habri 6 or caba y nos ta bay e concierto ta bay sigui te cu 1 or, kemen nos tin vergunning te cu 1 or, kemen e fiesta no ta bay sigui despues di 1 or, tin un after party si, pero nos ta haci enfasis pa tur hende yega trempan, vooral esnan cu tin un pass general. Nos ta bay tin un bista wak kiko ta bay ta e lugar precies unda e general ta bay ta, cu ta relativamente hopi mas dilanti di locual nos ta acostumbra, pero pa bo haya un hopi bon lugar na e concierto, bo mester yega trempan. So pa bo no yega 10 or, 11 or y despues bo ripara, warda, ta tin un surprise, ta tin un artista extra, of Jeona dentro tin show di J Balvin, of J Balvin a subi stage prome cu nos a pensa, wak pa bo yega trempan, porta ta habri 6 or. Y manera cu nos sa, artistanan aki cu ta bay bishita nos isla, cu tin dia 2 pa e concierto y algun dia DJ nan tambe cu tin pa e agenda di diasabra y diadomingo, nan ta artistanan cu ta acostumbra, nan ta biaha den nan jet priva, dus eigenlijk si nan ke yega mas trempan of bay mas laat, e ta keda den nan man, pero nos ta sigur cu nan ta bay disfruta, nan ta bay disfruta masha hopi mes di Aruba y nan ta bay sinti nan mes na cas. Esaki ta E Arubiano, e website.